Phungka hamcha tono no tehana halam sobge jengma chanai tabuk 10ta baji tongo tabuk phungni tabuk tarago macha kangke tai dibor chalia hakin duty thangnai duty thanginai duty phaike tesa maichanai tesa mamu songo chapainai nogo ongko te 3 bela chajago ongko oro ongke phungo doi chai angkangke kisa 10 11 targo chakangke tai diboro okhuya gamke 2 bela mang chajago je oro phaimani ke 2 bela nang thangka nogo thangkangka haipan je 3 bela chajago jeng tang maichanai oke miyani tok bahan oke thepung ganthia godok tokti tisaro kunakha mokhe miya sengje saimani methi balu baja tawang maichanai Siapa? Angke tabu serial nai maicai tongo imli songni angke imli ni makan nai jago serial tehana halam sebuah ni channel tabuk ke kisah sarik ni medicine dokter baikya ke tabuk kisah aja tongo ke tini ani logini phaijak ke bo phaijak tabuk kisah thangjak bo phaine chabi kai phaijak chini tongmani ganao ke te konta kasi jongko te konta kasen pore kangke tini duty painai khanani chimi ke off khanang ke nogo thangnai khana nogo thangnai tabuk wado thangjawnai Kaka signature kha tamro nai saimian na bai ke ka chintau hati thangnai jongo tok bahan nai ke na thamsa ta hai bu chu kon chu ko ya bung tok mu khang dong jul jul khai ngoi pakai duty ni gatabuk tirok tu konai tirok tunggu tirok tu koi mai moi rok songnai mai chai thunai khana phungai ke thangnai ke tini ni vlog arono mathak sinai jotono no bye bye yang oke Tripura Medical College ko obo bebak no korok ATM yang oke hospitals yang ani logini jengtabuk room ni phaimani jengtabuk nogo thangnai tini chini off tongo gan logini miya namni ano jengtabor kisa bathak tonglai mani Good morning everyone. Tehana halam sebuah channel lo. Hai. An lagi ni mian nana family ke tabuk cheng. Phungka ham jotono no. Ke chengoro medical college ga nawa SBI yo. Ke tabor bisa bathak tongo ke tabuk thangsinai. Ke nrong nai tong di tabuk maluni baro kisa habine bo thangnai tawoni kisa thangna tongo. Rong nai chung di video no pa esa.
जों tabuk thangi tongo nogo tabuk ko Agartala Medical College jotai जों ganatei o aro auto ka oi thangsi naika malung barao Medical College sungmani Nói xin Himalaya làm ơn chúng ta có cái điều này em thấy cái gì đó xin mà rồi được hả cảm giác mình đại ninh tổng tham không malon bareng sepeda. Badan jadi. Kok bungan ya betul semua nih. Rahan ku food kau pun nih bayangke. 저들은 속박에 나고 사동암 쓰게 사동아랑 속아 동가 디니게 말간 동가 가리고 쓰고 걸로만이 하는 헙헙 가리 쫄리 간 것이 미시 탄다고 기샤 가리 바닥에 쓰걸로 딱 걸마 자라 파게 딱 이렇게 보고나 말로 가자